والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي بحق نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى: وتجب الفطرة أي زكاة الفطر. Malam ini kita masuk membahas tentang zakat fitrah. 2 bulan lagi, atau 3 bulan lagi berzakat. Dan hukumnya wajib menunaikan zakat fitrah. Jadi per orang lah ini zakat fitrah ini, per kepala. Jadi misalnya di rumah tu ada lima kepala, lima ikung urang, kalimanya berzakat. أي زكاة الفطر, maksudnya zakat fitri. سميت بذلك, kenapa gerang dingarani zakat fitrah atau zakat fitri? Ada nang betakun, ya Allah, kenapa aja jadi dingarani zakat fitrah? Fitrah nih, لأن وجوبها به. Karena zakat fitrah atau zakat fitri itu kewajibannya disebabkan Idul Fitri. Jadi dingarani zakat fitrah. Jadi ini penamaannya disebabkan berdampingan, ya kalo lah, menamakan sesuatu disebabkan inya berdampingan lawan sesuatu itu, lalu dingarani. Mun kita berdampingan lawan urang bagus, nah bisa bagus jua. Amun berdampingan lawan maling, bisa taumpat jua, ya kalo, kena kita dikiau polisi. Nah, kaitu jua. Ini ngarannya lil mujawarah kalau di dalam usul fikih itu. Kalau di dalam bab jual beli nanti itu namanya ada hak jiwar. Itu khusus bagi mazhab Hanafi aja hak jiwar itu. Kalau mazhab kita Syafi'i kadada hak jiwar itu, nang ada hak syubhah aja. Karena hak jiwar itu kan misalnya pian nih bejual rumah di sini nah. Kada boleh dulu menawarakan ke urang kecuali ke tetangga dulu, hanyar boleh menjual ke lain. Bila tetangga kada berminat, hanyar jual ke lain. Bila tetangga berminat, nah jual ke tetangga dulu nang lebih utama, itu ada di mazhab Hanafi, mazhab kita kada. وفرضت, dan diwajibkan zakat fitrah ini كرمضان, seperti diwajibkannya bulan Ramadan atau puasa Ramadan itu في ثاني سني الهجرة, pada tahun kedua dari hijrahnya Nabi kita. Jadi tahun pertama ini belum wajib puasa, belum wajib jua zakat fitrah. Nah, tahun kedua wajib puasa berbarengan dengan kewajiban zakat fitrah limbahnya itu. وقول ابن لبان, dan perkataan Ibnu Labban. Ibnu Labban ini salah satu dari ashabus Syafi'i, murid Imam Syafi'i atau generasi kedua kalau kada salah. Ini bebuhan nang orang-orang nang dekat dengan Imam Syafi'i kurunnya itu nah. Kalau Imam Nawawi itu kan jauh, Imam Syafi'i itu tahun 200 meninggalnya, 200 Hijriah. Sedangkan Imam Nawawi itu 600-an. Imam Ghazali pun jauh, Imam Ghazali itu 500 Hijriah. Perguruan Imam Ghazali, Imam Al-Haramain itu pun berapa? 500 Hijriah jua. Nah, nang dekat dengan Imam Syafi'i itu nang tahun 250, tahun 200, tahun 300. Nah, itu bebuhan nang para penganut mazhab Syafi'i nang parak dengan wafatnya Imam Syafi'i. Nah, iya bebuhan Ibnu Labban ini termasuk. Nah, ini nang menyaring perkataan-perkataan Imam Syafi'i dari kitab Um, dari kitab Imla dan sebagainya. Ini disaring sidin. Limbah disaring sidin hanyar nang ini, nang ini, nang ini hukumnya, nang ini hukumnya. Nah. Nah, Ibnu Labban ini berfatwa بعدم وجوبها, ujar sidin kada wajib zakat fitrah nitu. Nah, ini غلط, jar sidin, ini salah besar. Pendapat Ibnu Labban nang mengatakan zakat fitrah kada wajib, ini salah besar. Karena zakat fitrah ini sudah ijma. Hanafi, Hambali, Maliki ini ijma sudah seberataan mewajibkan zakat fitrah. Begitu juga Syafi'i. Bilanya ada nang madahkan kada wajib, bisa kena hukuman tak? Nah, كما في الروضة, sebagaimana di dalam kitab Raudhah, di dalam Raudhah tu ada rinciannya panjang. Nah, قال وكيع, nah berkata Imam Waki'. Imam Waki' ini di dalam kitab Hilyatul Auliya kalau kada salah, sidin ini wali abdal nang dinampakakan Allah Ta'ala pada masa itu. Imam Waqi ini pangkat sidin wali abdal. Paguruannya oleh Imam Syafi'i. Nah, ujar Imam Waqi, zakatul fitri li syahri Ramadan kasajadatis sahwi lis shalah tajburu naqsas saumi kama yajburu sujudu naqsas shalah. Jadi, ujar Imam Waqi, zakat fitrah itu terhadap bulan Ramadan itu sama seperti sujud sahwi terhadap sembahyang. Kan semalam sujud sahwi sudah kita bicarakan. Fungsi dari sujud sahwi itu napa? Menambal kekurangan, memperbaiki kerusakan, itu fungsi dari sujud sahwi. Nah, begitu juga fungsi zakat fitrah ini, napa? Tajburu naqsas saumi, menambal kekurangan-kekurangan puasa dan memperbaiki kerusakan-kerusakan saat puasa. Napa misalnya menguyau urang, ya Allah, gibah, berdusta dan sebagainya, itu kan mengurangi pahala puasa. Nah, siapa nang tukang tambalnya? Zakat fitrah. Amun urang kada puasa pang jar, wajib jua zakat fitrah, tetap wajib zakat fitrah. Nah, cuma nang urang nang puasa ngini double dapatnya, ya kalo, nang kada puasa pang sudah dapat dosa, ya wajib pulang bezakat fitrah kaitu. Nah, zakat fitrahnya sekadar melaksanakan kewajiban aja, kadada berfungsi apa-apa lawan inya nang kada puasa nih. Nah, beda halnya kalau urang nang puasa. Di saat puasa misalnya ada terjadi napa kah, menguyau urang dan sebagainya, nah ini zakat fitrah nang berfungsi mah menambalinya seberataan. Kama yajburu sujudu naqsas shalah, nah sebagaimana sujud sahwi itu fungsinya menambal kekurangan-kekurangan sembahyang. Ya tadi kada ingatan bakunut, kada ingatan tahiyat awal, nah itu sujud sahwi supaya kekurangan sembahyang kita itu teratasi. Wa yu'ayyiduhu ma sahha annaha tuhratun lis-shaimi minal laghwi war rafas. Nah, dan menguatkan perkataan Imam Waqi tadi itu oleh hadis sahih yang bunyinya bahwasanya zakat fitrah itu sebagai pembersih orang yang puasa dari hal nang tidak berguna dan hal-hal yang keji-keji. Misalnya menyambati urang dan sebagainya, atau misalnya napa, puasa mulai awal, ya kalo lah, sudah berjadwal mulai awal, mulai tanggal 1 Ramadan sampai tanggal 29 Ramadan ini, apabila limbah subuh guring sampai jam 3 sore saban hari, nah itu kan perbuatan sia-sia tuh, ya kalo lah. Adapun guringnya urang puasa nang dapat pahala dan sebagainya, itu kan hadisnya dhaif banar, kada kawa dipakai. Nah, jadi itu kan perbuatan sia-sia. Jadi inya puasa tuh berapa ada, jam 4, jam 5, jam 6, 3 jam aja. Ya kalo, pas bangun jam 3 sumbahyang zuhur, sumbahyang asar, mbah itu nunggu asar kena dudukan di mana kah. Nah, itu kan sia-sia seberataan. Sampai buka malamnya pulang napa? Urang tarawihan inya di warung. Nah, itu perbuatan nang sia-sia tuh. Nah, itu ditambal oleh zakat fitrah. Nah, ala hurrin. Nah, jadi wa tajibul fitratu ala hurrin, dan wajib berzakat fitrah itu atas orang nang merdeka. Macam kita-kita ni merdeka. Kita ni kadada kalu di bawah tekanan siapa-siapa, kadada kalu lah. Kita handak ke mana aja bebas. Kita handak ke sana kemari bebas. Kecuali ditekan oleh bini, jangan ke mana-mana. Nah, itu kan bini itu kada berhak jua menekan kita, ya Allah. Fala talzamu ala raqiqin an nafsihi, maka kada wajib orang nang statusnya budak itu berzakat dari sisi dirinya sendiri, kada wajib. Misalnya ulun ada bisi budak, ngarannya misalnya Amat. Nah, Amat ini inya kada wajib berzakat dari sisi dirinya sendiri, kada wajib berzakat. Karena inya kadada bisi, mbah inya begawi, hasil dari gawiannya itu kan dijulung ka ulun, jadi ampun ulun seberataan, itu ngaran budak. Gawian apapun, pekerjaan apapun nang menghasilkan duit, itu semuanya milik ulun, bukan milik inya. Karena inya kadada bisi kepemilikan apa-apa, inya kada wajib berzakat fitrah. Bal talzamu sayyiduhu anhu. Nah, tapi tuannya nang memiliki si budak ini wajib membayariakan zakat fitrahnya. Jadi ulun nang membayariakan zakat fitrah si Amat nih. Wala an zaujatihi, dan tidak wajib jua si budak membayarakan zakat fitrah bininya. Misalnya si Amat ni ulun kawinakan lawan binian. Nah, si Amat ini kada wajib membayariakan zakat bininya tu, kada wajib. Karena inya budak tadi, harta inya ampun ulun, ya kalo lah. Nah, ulun nang wajib mambayarakan inya. Nah, adapun mambayarakan gasan bininya pang, kada wajib jua ulun. Kadada hubungannya ulun lawan bininya tu, kadada hubungannya. Bal in kanat amatun, nah, tapi jar sidin apabila bininya si budak ini budak jua, budak jua ini milik orang lain, bukan milik ulun lah. Jadi ulun bisi budak ngarannya Amat, Amat ni misalnya kawin lawan Yanti. Nah, Yanti ini sakalinya budak jua, tapi milik misalnya, milik Haji misalnya. Nah, lalu dikawinakan. Nah, tu nang wajib mambayariakan budak binian tadi ampunnya Haji. Ulun kada wajib, ulun mambayariakan budak ulun jua. Dan budak ulun ni kada wajib mambayariakan fitrah bininya tadi. Nah, wa illa fa alaiha, nah, amun misalnya bininya si budak ini kada budak pang, urang merdeka, misalnya si Yanti itu merdeka urangnya, karena budak ulun ni misalnya bungas banar urangnya, ya kalo lah, lalu handak inya ulun kawinakan, limbahnya dikawinakan, napa? Si Yanti ini kan urang merdeka. Wajiblah si hamba ni mambayariakan budak, apa, mambayariakan bininya nang merdeka? Kada wajib. Ulun pang kada jua. Mbah siapa nang mambayariakan bininya ni? Fa alaiha, inya saurangan bayar. Amunnya sugih lah, amunnya baduit, misalnya bininya si Amat tadi, si budak, sugih, lalu masuk bulan Ramadan, mbah itu masuk hari raya Idul Fitri, lalu inya handak bayar zakat fitrah, bayar saurangan. Jadi kadada, ulun kada wajib bayariakan, nang lakinya si budak kada jua wajib mambayariakan. Kama ya'ti, jar sidin, sebagaimana akan datang. Wala ala mukatab, dan tidak wajib juga atas hamba nang mukatab. Hamba nang mukatab ni hamba nang bekredit. Seorang hamba mengajukan kemerdekaan kepada petuanannya, "Wahai tuan, nah, tolong pang merdekakan ulun, berapa ulun bayar?" Ujar tuannya, "Aja ikam merdeka, tapi dengan syarat bayar semiliar atau bayar misalnya 100 juta." Kada papa bekredit. Nah, jadi si budak ni beusaha nih sudah nih. Beusaha, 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 kulihan misalnya sebulan misalnya 10 juta, julung lawan patuanannya. Sebulan dudi julung pulang lawan patuanannya, kaya itu pang supaya merdeka. Nah, ini mukatab ini kan bahasa kitanya dari satu sisi inya urang merdeka, dari sisi nang lain inya masih budak karena belum lunas lagi, ya kalo. Nah, lalu karena itu, li dha'fi milkihi, karena inya dari satu sisi ia banar merdeka, dari satu sisi ia banar budak, lalu inya kada wajib bayar zakat fitrah. Li dha'fi milkihi, karena lemah kepemilikan duitnya tu lemah, inya becari gasan dijulung ke patuanan bayar kredit, ya kalo, kada milik inya jua duitnya, kecuali sudah lunas. Mun sudah lunas, lalu beusaha, nah, duitnya gasan inya, hanyar anu wajib bezakat fitrah. Wa min samma lam talzamhu zakatu malihi wala nafaqatu aqaribihi. Karena itu, jar sidin, tidak wajib inya mengeluarkan zakat hartanya. Misalnya tadi napa, kulihan anu, karena inya tadi diminta oleh patuanannya misalnya semiliar, ya kalo, supaya merdeka, lalu memadam ke Kaharaan situ, daerah nang amasnya banyak, sakalinya kulihan sehari sekilo. Atau misalnya kulihan sehari 100 gram. 100 gram itu kalau kita membicarakan zakat tambang, itu wajib bezakat. Lalu 100 gram nang inya kulih tadi, wajiblah bezakat. Karena inya masih bekredit lawan tuannya, kada wajib bezakat. 100 gram tu baik julung lawan tuannya. Kena pulang kulihan 100 gram, julung pulang lawan tuannya, tu kada wajib dizakati kecuali sudah lunas. Wala nafaqatu aqaribihi, dan kada wajib jua maungkusi keluarganya. Nya kan setiap orang itu apabila kuitannya sudah kada kawa apa-apa lagi, nang anak wajib maungkusi. Apabila misalnya dansanaknya misalnya dasar kada kawa apa-apa lagi, dansanak nang lain nang wajib maungkusi, kaya itu nah. Bila kadada siapa-siapa, ya nang Baitul Mal tadi nang maungkusi. Cuma wadah kita kadada Baitul Mal, ya kalo, harusnya apa? Pemerintah nang maungkusi. Nah, wal istiqlalihi, karena inya telah bebas, karena inya telah merdeka, tapi merdekanya belum tuntung lagi. Karena apa? Karena belum selesai kreditan utangnya lawan tuannya. Lam talzam sayyiduha anhu. Maka kada wajib petuanannya membayariakan zakat fitrahnya. Kan tadi seorang tuan itu bilanya bisi hamba wajib membayariakan zakat fitrah hambanya. Tapi karena hamba nang mukatab tadi dari satu sisi inya dianggap masih hamba karena masih tahutang, belum lunas kreditannya. Dari satu sisi inya sudah merdeka karena patuanannya sudah memberi izin inya merdeka. Nah, itu patuanannya kada wajib lagi membayariakan zakat fitrahnya. Bi ghurubi syamsin, nah, wajib mengeluarkan zakat fitrah itu dengan sebab tenggelamnya matahari, lailata fitrin min Ramadan, pada malam Idul Fitri nang meninggalkan bulan Ramadan. Jadi di dalam sini nanti ada, di dalam I'anatut Thalibin tu ada jar sidin, waktu pembayaran zakat fitrah tu ada lima waktu. Nah, kalau waktu yang pertama waktu jawaz, waktu sudah diperbolehkan kita membayar zakat fitrah, itu napa? Yaitu semenjak masuk bulan Ramadan. Nah, itu boleh ada zakat fitrah. Tanggal 1, tanggal 2, tanggal 3, sampai tanggal 29 Ramadan, itu boleh pian mengeluarkan zakat fitrah. Malam hari raya pang kada perlu lagi mengeluarkan zakat fitrah, sudah kalau sudah tanggal 1, sudah kalau tanggal 2, sudah kalau tanggal 3 misalnya. Kada perlu lagi malam hari raya mengeluarkan zakat fitrah, pian guring aja misalnya, atau misalnya bejalanan ke rumah mintuha dan sebagainya, kada lagi mikirakan menjulung zakat. Kada ada lagi. Kenapa? Karena sudah malam pertama Ramadan atau malam kedua dan seterusnya tadi sampai 29. Nah, itu ngarannya waktu boleh. Gugurlah kewajiban, sudah gugur kewajiban pian. Nah, kemudian waktu wajib. Nah, waktu wajib mengeluarkan tu ya nih, bi ghurubi syamsin lailata fitrin min Ramadan. Dengan tenggelamnya hari terakhir, tenggelam matahari di hari terakhir bulan Ramadan, itu wajib kita mengeluarkan zakat fitrah. Jadi misalnya tanggal 1 sampai tanggal 29 pian belum mengeluarkan zakat fitrah lagi. Nah, malam hari raya itu wajib tuh pian mengeluarkan zakat fitrah. Kemudian pulang wa waktu fadilah, nah, ada waktu nang mendapat pahala berlebih. Kalau waktu nang tanggal 1 Ramadan, misalnya tanggal 2 Ramadan, tanggal 3 ngeluarakan, itu kan waktu jawaz. Ujar malaikat, anu, di-strip malaikat sudah, kewajiban sudah selesai pang inya bayar zakat fitrah. Cuma jar malaikat pulang, kadada pahala nang berlebih tu kadada. Nah, kalau nang ini ada waktu nang pahala dapat nang labihan, yaitu waktu mulai dari malamnya, waktu nang fadilah itu mulai dari subuh sampai sebelum sembahyang Idul Fitri. Nah, itu waktu nang mendapatkan pahala berlebih. Jadi misalnya malam hari raya kena-kena aja dulu menjulung zakat fitrah. Ditelepon dulu, pian ada, ditelepon dulu nang pacangan kita handak menerima nih. Pian ada ja kalo di rumah anu isuk beisukan, inggih ada. Nah, ya sudah. Santai aja dulu kan, malamnya kada perlu bepikir. Nah, sudah tuntung sembahyang subuh, hanyar bawa zakat fitrah tu ke rumah sidin. Nah, tarimakan zakat ulun. Siang hari raya nih, tapi sebelum sembahyangan. Nah, itu nang pahalanya nang berganda-ganda. Nah, kemudian berikutnya waktu karahah, waktu nang dimakruhkan. Waktu nang dimakruhkan ini ada selisih pendapat jua lah. Ada nang madahkan haram, ada nang madahkan makruh. Cuma nang kuatnya makruh pang, yaitu limbah tuntung sembahyangan hari raya. Limbah tuntung sembahyang hari raya, hanyar aja handak mengeluarkan zakat fitrah, nah itu makruh. Tapi zakatnya sah lah, sah. Kewajiban berzakat fitrahnya gugur lah, gugur. Terakhir, waktu nang haram. Waktu nang haram ini apabila sampai maghrib pada hari raya, kan hari raya misalnya hari Sabtu ya, kalau misalnya nih, sampai malam Minggu azan maghrib, zakat fitrah belum terjulung aja lagi. Nah, itu haram hukumnya. Dan ketika azan maghrib itu kita dosa aja tuh, apa, ujar kita tuh dosa kada dirasa. Sampai ke isya, sampai ke subuh, berdosa aja. Sampai ke hari Minggu misalnya, tangah hari Minggu hanyar menjulung zakat fitrahnya. Nah, itu napa? Hilang dosanya sudah. Kecuali tadi misalnya gara-gara menunggu keluarga misalnya nang handak menerima zakat fitrahnya kita tunda sampai 2 hari, itu kada apa-apa. Ini kadada alasan apa-apa. Kada ingat misalnya, atau gara-gara taguring malam hari raya, taguring sampai isuknya, nah, itu kada apa-apa karena ada uzur taguring tadi. Ai bi idraki akhiri juz'in minhu wa awwali juz'in min Syawal. Nah, jar sidin, maksudnya dengan menjumpai bagian akhir dari bulan Ramadan dan menjumpai bagian awal dari bulan Syawal. Jadi inya menemuni tanggal, misalnya anggap aja Ramadan itu 30 hari, menemuni tanggal 30 Ramadan, menemuni tanggal 1 Syawal. Nah, itu dulu. Walaupun misalnya sedetik atau semenit inya menemuni, dianggap inya itu wajib berzakat fitrah, menemuni keduanya nih. Nah, fala tajibu bima hadatsa ba'dal ghurub, maka jar sidin tidak wajib befitrah atau tidak wajib membayariakan zakat fitrah urang itu dengan sesuatu nang baru terjadi setelah terbenamnya matahari. Ini kan misalnya tanggal 30 Ramadan, hari Jumat misalnya tanggal 30 Ramadan. Tanggal 1 Syawal itu hari Sabtu, ya kalo lah. Nah, magrib tanggal 1 Syawal, yaitu magrib malam Sabtu, itu masuk 1 Syawal sudah. Sakalinya lahir anak, anak kita nih lahir malam Sabtu lahirnya, malam hari raya, limbah Isya pulang. Nah, wajiblah kita menzakati anak kita tuh zakat fitrah? Kada wajib. Kenapa? Karena inya kada manamuni Ramadannya nang kada ditamuninya. Inya manamuni Syawal aja, Ramadan kada tatamuni. Mbahnya sudah napa? Mbahnya sudah masuk 1 Syawal, hanyar inya lahir ke dunia. Nah, inya kada tatamuni Ramadannya, kada wajib dipitrahi. Wa nikahin, dan hanyar kawin. Jadi misalnya malam hari raya acara benikahan, kada malam salikur, malam 21, kada, malam hari raya benikahannya. Aku nikahkan misalnya nini-nini, sudah sah sudah nikahnya. Nah, wajiblah inya mampitrahiakan bininya? Kada wajib. Kenapa? Bininya tuh befitrah seorang aja. Kada wajib dipitrahi lakinya, karena menikahnya ngitu malam 1 Syawal. Ya kanya misalnya menikahnya malam salikur atau menikahnya malam 30 Ramadan, malam isuknya misalnya 1 Syawal, nah ini inya sudah wajib memfitrahi bininya. Karena malam menikahnya malam 1 Syawal, berarti napa? Hubungan pernikahan itu kada tatamuni Ramadan, nang tatamuni Syawalnya aja. Nah, kada wajib memfitrahi bininya maksudnya. Bininya pang fitrah sorangan. Wa milkin, dan baru memiliki budak. Wa milki qinnin, dan baru memiliki budak. Ini misalnya malam hari raya menukar budak, hanyar memiliki budak, ya kalo. Ya kan misalnya malam 29 Ramadan nukar budak, berarti budak itu tatamuni itu lawan kita nih, bersama kita tatamuni Ramadan lawan Syawal, kita wajib memitrahinya. Tapi karena nukar budaknya malam 1 Syawal, kada wajib kita memfitrahi si budak. Budak ini napa? Kada wajib jua inya befitrah. Jadi kada ada apa-apa, kada ada befitrah apa-apa gasan budak. Karena budak itu jadi milik kita tanggal 1 Syawal, bukan tanggal 30 Ramadan. Jadi kada tatamuni sisi Ramadan lawan sisi Syawal itu kada tatamuni waktu memiliki budak tadi. Wa ghaniyin, dan anyar sugih. Nah, ini kaya apa gambarannya anyar beduit? Jadi kaya ini, mulai misalnya tanggal 1 Ramadan, orang ini dinyatakan pailit, bangkrut. Kan di dalam fikih itu atau di dalam pembicaraan apa, perdagangan, itu orang nang bangkrut itu, orang nang pailit, artinya inya bisi harta, tapi hartanya ini kada kawa membayar hutang. Karena hutangnya itu lebih ganal daripada hartanya. Misalnya inya bisi harta 700 juta, sedangkan hutangnya semiliar, nah 300 juta kalo lagi, ini ngarannya pailit. Nah, lalu dicekal oleh pengadilan agama, dicekal oleh pengadilan, limbahnya dicekal, inya kada boleh lagi maudak hartanya itu selama belum menyelesaikan urusan dengan investor. Nah, lalu mulai tanggal 29 Ramadan misalnya, urangnya bangkrut sudah. Padahal rumahnya sing ganalan, ya kalo lah. Motornya tiga buah, tapi bangkrut. Bangkrut. Tanggal 29, tanggal 28 Ramadan sampai 1 Syawal masih bangkrut. Malam 1 Syawal nih, pas subuh hari raya ditelepon urang, anu jar, ini kami aja sudah jar, kami marelaakan hutang kami nang ulun nang kami hutangakan wadah pian. Jadi misalnya nang semiliar tadi lunas sudah, dianggap lunas karena diibraakan oleh para investor, artinya kami merelaakan aja hutangnya lawan pian. Nah, itu sugih, sugihnya 1 Syawal, wajiblah bezakat? Kada wajib bezakat, padahal tabulik duit seorang tadi 700 juta sudah. Tabungan misalnya 500 juta, tabulik. Wajiblah bezakat? Kada wajib bezakat. Karena sisi Ramadannya tu kada tatamuni, sisi Ramadannya masih miskin. Pas sudah masuk sisi Syawal, besugih pulang, kada wajib bezakat. Atau nang kaya napa nang bubuhan nang Amazon lawan Tesla tu kan sahamnya turun naik, ya kalo lah. Nah, pas misalnya bulan Ramadan tiba-tiba sahamnya 0%. Sudah masuk bulan Syawal, sahamnya naik misalnya 100%, hanyar sugih, wajib lah bezakat fitrah? Kada wajib. Gitu. Jadi pokoknya harus menemuni beduit waktu sisi Ramadan dan sisi Syawal. Wa islamin, dan baru masuk Islam, amun baru masuk Islam bulan Syawal, kada wajib jua bezakat fitrah. Amun bulan Ramadan masuk Islam, sampai ke bulan Syawal masih hidup, wajib bezakat fitrah. Nah, kaitu tah. Wala tasqutu bima yahdusu ba'dahu min mautin wa itqin wa talaqin wa muzili milkin. Dan tidak gugur kewajibannya. Kewajiban bezakat fitrah ni kada gugur dengan hal-hal nang baru terjadi setelah terbenamnya matahari. Artinya apa? Artinya kan orang ini bulan Ramadan menemuni, sisi Ramadannya menemuni, sisi Syawalnya menemuni jua. Nah, seperti misalnya min mautin, orangnya meninggal dunia malam hari raya. Sidin misalnya malam napa? Malam 29 Ramadan dinyatakan misalnya karena Covid. Malam 30 sampai malam hari raya masih hidup. Pas subuh hari raya meninggal dunia. Nah, nang meninggal ni wajib jua dizakati, dipitrahiakan wajib. Siapa nang mempitrahiakan? Ya pewarisnya, ahli warisnya. Wa itqin, memerdekakan budak. Budak dimerdekakan misalnya malam hari raya. Ya kalo lah, Ramadan, 30 Ramadan belum dimerdekakan, malam hari raya hanyar aja dimerdekakan karena misalnya senang, karena sidin ini misalnya kan selama bepuluh tahun misalnya puasa itu kada pernah lengkap 30 hari nih. Hingga sehari aja dalam apa, 2 hari aja dalam setahun tuh puasa, puasa hari pertama, puasa hari terakhir. Nah, lalu napa? Lalu sekalinya jar sidin bersyukur banar. Ujar sidin, aku bersyukur banar tahun ini nah kawa 30 hari puasa. Lalu malam hari raya aja, karena aku kawa malam sebulanan puasa tahun ini, ikam kumerdekakan jar. Ujar sidin nih lawan budak, malam hari raya dimerdekakan. Nah, itu napa? Wajib lah mamitrahi nang si budak tadi, tetap wajib sidin. Karena di waktu sisi puasa Ramadan dan di waktu sisi Syawal itu masih milik sidin lagi budak tadi. Pas siang hari raya misalnya sidin merdekakan, tetap wajib sidin mamitrahiakan budak sidin. Wa talaqin, dan mentalak bini. Nah, mentalak bini ini misalnya napa? Talak bain, ya kalo lah. Kalau talak raji itu tetap masih di bawah anu, tetap masih wajib kita menafkahi. Kalau talak satu, talak dua tuh masih wajib kita menafkahi sampai iddah selesai. Jadi misalnya kita mentalak bini, kita berpisahan, kita bercerai, ya lo. Nah, sudah talak apa tuh? Talak satu, dinyatakan oleh hakim talak satu. Mulai nang inya menjalani iddah, itu kita tetap wajib menafkahi bini tuh sampai tuntung iddah, hanyar kada wajib lagi. Itu talak raji, talak nang kawa bebulikan. Nah, kalau talak bain, ini talak nang kada kawa bebulikan lagi, ini jadinya talak tiga. Misalnya ikam kutalak tiga. Nah, itu misalnya mun mentalaknya limbah hari raya, malam hari raya, malam hari raya mentalak tiga, tetap wajib inya menzakatiakan atau mempitrahiakan bini nang ditalak bainnya tadi, tetap wajib. Wa muzili milkin, dan menghilangkan kepemilikan. Bisi harta 100 juta. Sekalinya malam hari ini dijulungnya lawan bini. Nah, bini jar, aku julung lawan ikam harta 100 juta, itu kan menghilangkan kepemilikan, kepemilikan duit 100 juta dihilangakan, dijulung lawan bini, mehibahakan jar urang tu. Nah, itu napa? Walaupun terjadi menghilangkan kepemilikan, artinya inya jadi miskin, tetap wajib berzakat fitrah tu apabila limbah malam hari raya inya menggawinya. Nah, kemudian berikutnya, wa waktu adaiha, waktu pelaksanaan zakat fitrah itu kapan? Min waqtil wujubi ila ghurubi syamsi yaumil fitri. Waktu pelaksanaannya itu dimulai dari masuk waktu wajibnya, yaitu setelah tenggelam matahari itu masuk waktu wajib dah. Bahasa kitanya kaya ini, masuk waktu wajib tuh kaya ini. Apabilanya matahari bulan Ramadan terakhir tinggalam, hari terakhir Ramadan nih tenggelam matahari, nah tu wajib dah berzakat fitrah. Sama kaya kita sumbahyang, bilanya tenggelam matahari, wajib kalo sumbahyang magrib. Bilanya kena masuk isya, wajib kalo sumbahyang isya. Nah, sama. Jadi ketika kita tenggelam matahari itu zakat fitrah sudah, anu, bahasa kitanya malaikat sudah mentok di kepala kita nih, ikam wajib nah bazakat fitrah jar. Nah, kalau Ramadan masuk pang, ditok malaikat ikam boleh mulai hari ini bazakat fitrah. Nah, kalau masuk malam hari raya ikam sudah wajib bazakat fitrah. Yaumil fitri fayalzamul hurrul mazkuru ay yuaddiyaha qabla ghurubi syamsihi. Maka wajib seorang yang merdeka. Ya, macam kita-kita ini kan merdeka, nang sudah disebutkan sebelumnya tadi, nang lain budak dan sebagainya. Ay yuaddiyaha qabla ghurubi syamsihi, wajib mengeluarkan zakat fitrahnya sebelum terbenam matahari pada hari raya Idul Fitri. Misalnya hari rayanya hari Sabtu, jangan sampai pian kada bazakat malam Sabtu dan juga hari Sabtu sampai matahari tinggalam. Bilanya fitrah belum tejulung, wajib pian berdosa tuh. Karena itu ya kalau lah nang kita menjulung ke langgar, menjulung ke masjid itu kan bukan amil nang asli, itu hanya sebagai wakil. Wakil kita untuk menjulungakan kepada nang berhak. Apabila nang ngaran wakil, katakan wakil itu bukan amil lah. Wakil beda dengan amil. Apabila si wakil ini misalnya nih, si wakil nih anu, diandaknya di langgar sini kada dijulungakan ke mustahik zakat seperti fakir miskin dan orang tahutang. Diandaknya jadi di langgar sini sampai tuntung sembahyang hari raya kada bergerak, sampai ke isuk, sampai sebulan 2 bulan kada digaraknya zakat fitrah, tetap di situ-situ jua. Itu nang bazakat pian nang kasihan apa, sampai sebulan tuh berdosa sebulanan tuh pian tuh. 2 bulan berdosa 2 bulan, 3 bulan berdosa 3 bulan, 4 bulan kada dijulungakan bubuhan si wakil nih, berdosa 5 bulan, 6 bulan tuh. Sampai misalnya bekutu, nang ibarat bahasa kitanya tuh lah kada sah lagi dijulung ke mana-mana. Artinya ini gasan apa ini bekutu ini kan, bekutu tuh hukumnya kada boleh, kada sah zakatnya. Nah, itu si wakilnya wajib, si wakil apa? Si wakil tergantung, bilanya misalnya keteledorannya dari inya, inya wajib mengganti. Bila misalnya keteledoran itu dari kita, kenapa orang bebungulan banar hakun menjulung nang kada amanah ujar kita, wakil kada amanah. Nah, itu keteledorannya dari kita, wakil ini kada wajib mengganti apa-apa. Karena seseorang misalnya apabila misalnya kayak ini nah, ulun misalnya julungakan pang HP ulun ke wadah si anu misalnya di Marabahan, bekirim HP ke Marabahan misalnya. Nah, ini kan sebenarnya ini sesuatu nang kita kawa manggawi saurangan tuh boleh diwakilakan ke orang. Lalu dijulungakan ke, kita julung kepada wakil ini membawakan ke Marabahan nya. Apabila misalnya HP itu rusak atau hilang bukan karena keteledoran si wakil, wakil ini kada wajib mengganti. Kada wajib mengganti. Tapi mun misalnya karena keteledoran inya, handak sumbahyang misalnya di masjid, di masjid mana, masjid anu Jamhuri Aisyah tu misalnya diandaknya di pauduan, baandak jelas kayak ini baandak, mbah itu tinggalakannya ke WC. Ya kalau lah diambil orang, nah itu keteledoran inya tuh. Tapi kalau misalnya inya rahatan sumbahyang, sekalinya ada nang mencalok, hilang, nah itu kada karena keteledorannya kada wajib mengganti. Itu ngarannya barang nang diamanah. Semua barang yang diamanahkan kepada seseorang itu kada wajib mengganti apabila kada keteledorannya. Barang titipan, barang apa lagi, banyak ya. Nah, tadi lawan si wakil tadi dijulung, sakalinya kada dijulungakannya sampai maghrib hari raya kada dijulungakannya, kita nang berdosa terus-terusan tuh. Makanya panitia ini harus bisa jua ya Allah, mun ada nang menjulung ke langgar, malam itu jua dibagiakan atau isuk dibagiakan, lebih afdal. Amun dijulung lawan amil asli, dijulung lawan amil asli itu biar malam itu jua inya kada membagi sampai satahunan kada dibaginya, kada apa-apa. Karena kita sudah ketika menjulung lawan amil asli, itu kewajiban zakat kita itu sudah gugur. Kalau kita menjulung bukan kepada amil asli tapi kepada wakil aja, kewajiban zakat kita belum gugur lagi kecuali si wakil menjulungakan ke orang, hanyar gugur. Nah, itu hati-hati tuh. Amman ay an kulli muslimin talzamuhu nafaqatuhu. Nah, jadi orang nang merdeka tadi ini, hurru ini kan kada hurrah lah. Hurru kalimatnya artinya seorang laki-laki yang merdeka itu inya mengeluarkan zakatnya nang pertama dulu untuk dirinya sendiri. Nah, nang kedua hanyar ngapa inya keluarkan zakatnya untuk keluarganya nang wajib inya nafkahi. Siapa-siapa keluarga nang wajib kita nafkahi? Bizaujiyatin, misalnya bininya wajib tu dinafkahinya, au milkin, atau budaknya wajib jua dinafkahinya, au qarabatin, atau keluarganya nang kada kawa baapa-apa lagi. Kan kita wajib jua manafkahi keluarga kita, apalagi abah kita, kai kita tu wajib kita nafkahi. Adapun dansanak pang, dansanak itu kecuali dansanaknya sudah kada kawa baapa-apa, nang sudah terbaring stroke atau misalnya lumpuh, nah hanyar kita wajib manafkahi dansanak. Amun dansanaknya kuat-kuat saja, kita kada wajib. Kada wajib manafkahi kecuali kita seorang nang betawar. Nah, ikam lah seberataan dansanakku, aku nang menanggung. Aku nang menanggung belanja-belanja ikam, nang nafkah ikam aku nang menanggung. Kuitan iya jua. Nah, itu kalau kuitan itu memang wajib. Nini kai memang wajib. Nah, kalaunya dansanak tu kada wajib kecuali kita nang batawar atau dansanaknya lumpuh. Nah, tu bisa. Sepupu pun bisa jua. Atau orang lain bisa jua, kan tetangga-tetangga kita ya kalo lah. Macam Abah Guru tu kan banyak aja sih, Abah Guru Sekumpul tu rasanya sidin pernah manafkahi nang di higa-higa sidin nang kada mampu tu. Sampai nang ini cuci darah aja sidin nang bayariakan ya kalo lah. Itu kawan nang secuci darah kan sidin jua nang membayariakan. Boleh kan? Hinal ghurub, nah ketika tenggelam matahari di malam hari raya. Nah, ini wajib si kepala keluarga nang mengeluarkan zakat gasan bininya, gasan anaknya, gasan kuitannya dan sebagainya. Walau raj'iyatan, walaupun jar sidin talak raj'i. Nah, kalau talak raj'i ini kan ketika kita mentalak itu sampai habis iddah, misalnya mentalak bini tanggal 28 Ramadan. Nah, itu iddahnya kan tiga kali suci. Tiga kali suci itu bisa 2 bulan lebih sedikit, bisa jua 3 bulan. Kada nang 3 bulan bujuran tu, kada tiga, tergantung bagaimana siklus haid biniannya kan. Tiga kali suci itu kan dinilai bukan dari bulan, tapi dinilai dari siklus haidnya. Nah, itu ngarannya talak raj'i, talak satu atau talak dua. Au hamilan bainan, atau istrinya nang hamil nang ditalak tiga. Kalau di istri nang kada hamil tapi sudah ditalak tiga, misalnya inya mentalak tanggal 15 Ramadan, kita talak tiga, nah inya kada wajib lagi manafkahi bininya tu sampai seterusnya. Kada wajib lagi. Tapi kalau talak nang satu atau talak dua, itu masih wajib manafkahi. Dan wajib jua diberi mut'ah atau jar kita tu apa, ya mut'ah ai lah ngarannya. Itu biaya tambahan untuk istri nang ditalak. Ada urang wahini ya kalo lah, imbah tu sudah tu nyawa nda talak jar, bulik ke rumah abah nyawa. Kada tahu-tahu lagi, kada menjulungi duit kada. Mun sudah lain bini nda lagi tu jar, ditalak sudah. Padahal talak satu tu masih wajib manafkahi. Dan wajib pulang memberi mut'ah. Walau raj'iyatan au kana hamilan bainan, atau istri nang ditalak tiga tapi hamil. Nah, kalau istri nang ditalak tiga tapi hamil, ini tetap wajib kita manafkahi. Manafkahi apa? Gara-gara hamilnya itu nah. Sampai lahir anak, anaknya pulang kita nafkahi. Itu biar aja dulu kan hak apa jar kita, hak hadanah kah, hak napa ngarannya, hak bersama ibunya kaya itu nah. Biar aja dulu. Nah, sampai 2 tahun mamanya manyusui itu tetap wajib kita nafkahi. Nah, limbahnya 2 tahun misalnya atau sampai inya baakal, tetap wajib kita nafkahi. Imbahnya baakal tu hanyar dibawa ke persidangan. Ujar hakim betakun, "Ayo ikam pilih umpat mama kah umpat abah." Bila jarnya umpat abah, misalnya abahnya pulang nang berhak, nang berusaha nih abahnya mengambil anaknya tu, dijulung ke abahnya tu. Nah, kada wajib lagi abahnya manafkahi bininya. Karena anaknya jadi ampun inya sudah. Selama anaknya masih lawan bininya, wajib terus-terusan manafkahi. Karena itu kan hak asuh anak itu, makanya bubuhan lalakian biasanya memperjuangkan hak asuh anak ya kalo, supaya inya jangan, apa jar kita tu, jangan diperas oleh bini nang bahari itu nah. Ya kalo, diperjuangkan hak asuh anak supaya lawan inya kaya itu. Nah, walau amatan, walaupun inya bisi bini budak. Jadi ulun ni merdeka, kawin lawan binian nang budak, Ada kalu di dalam Quran nang wala amatun khairun min musyrikati walau a'jabatkum. Binian nang statusnya budak tapi Islam itu lebih afdal atau lebih baik daripada ikam menikahi binian nang bungas, nang merdeka tapi Kristen atau misalnya Yahudi dan sebagainya, lebih baik menikahi budak. Nah, misalnya bebini budak dicerai, nah itu tetap wajib membayariakan fitrahnya. Fayalzamu fitratuhuma kanafaqatihima, maka wajib membayariakan fitrah bininya nang ditalak raji'i atau bininya nang ditalak tiga tapi hamil atau bininya nang budak tadi wajib. Seperti wajib jua manafkahi keduanya. Artinya selama masih talak satu wajib manafkahi. Selama masih hamil, talak bain tetap wajib manafkahi. Asal hamilnya bujuran lah. Ini kena ada hamil nang ancaan ya kalo, macam di film-film tuh saya hamil jar. Tapi mun dibawa ke anu ya kalo, ke mana, ke pemeriksaan lalu takutan lagi kisahnya lalu mencari alasan, sutradara kawa pulang maliukakan, bari muar banar nonton film nang kaya itu ya kalo. Wala tajibu an zaujatin nasyizatin li suquti nafaqatiha anhu. Nah, kalau istri nang nusyuz, istri nang nusyuz ini ujar kita nang durhaka lawan laki. Nang paling nyaman istri nang nusyuz ini apabila laki membawai inya kada hakun, nah tu dianggap nusyuz ta. Tu ringkasnya. Atau misalnya kaya ini, nang laki usahanya misalnya di Samarinda, bininya kada hakun dibawa ke Samarinda, nang laki tulak, nah itu termasuk istri nang nusyuz. Kecuali jar nang laki, aku bausaha lah ke Samarinda kena sebulan sekali bulik, kada papa ikam tinggal sini ja lawan kuitan mun ikam kada hakun umpat. Nah itu kada nusyuz ngaran, itu nang laki nang memberi izin, kada jadi masalah. Ini nang laki handak membawa, nang bini kada hakun, nah itu nusyuz. Li suquti nafaqatiha anhu, karena gugurnya kewajiban manafkahi bini nang nusyuz tadi. Jadi kada wajib jua mamitrahi. Bilanya nafakah gugur, fitrah tu kada wajib jua. Fitrah gugur jua mamitrahi. Mbah pang bal tajibu alaiha in kanat ghaniyah. Tetapi bayar fitrahnya itu bininya saurangan ai bayar fitrah apabila bininya ini urang sugih atau baduit. Bisa bausaha saurangan. Kan kalau zaman sekarang itu sehampir di Indonesia, mungkin seluruh dunia lah. Menurut ulun nih, menurut ulun 80% bebinian itu beduit. 80% bebinian itu bisa dianggap sugih karena inya bisa bausaha saurangan sudah. Tapi kalau dalam hukum Islam memang binian itu napa tidak diperbolehkan bausaha, kan lakinya aja nang bausaha. Tapi karena zaman sudah berubah ya tidak masalah bebinian bausaha sorang. Nah, apabila bebiniannya sugih, inya misalnya, eh jar, napa lakiku tu jar kada begawi, atau misalnya lakiku tu kaini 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 jar, aku kada hakun lagi lawan laki. Nah, itu nusyuz sudah, padahal lakinya baik aja. Nusyuz sudah, nah lakinya tu kada wajib manafkahinya dan kada wajib mamfitrahinya. Tapi biniannya bausaha saurangan, misalnya bagawi di POM atau bagawi di Indomaret, ya kalo, banyak aja kalo binian bagawi di Alfamart, ada bisi duit saurangan, inya wajib lah bazakat saurangan, wajib. Minta lawan kuitan kada boleh lagi sudah, mun inya bisa bausaha saurangan, kuitan kada wajib lagi mamitrahinya. Ada di sini kita. Mana lagi? In kanat ghaniyah. Nah, wala an hurratin ghaniyatin ghairi nasyizatin tahta mu'sirin. Nah, ini seorang perempuan orangnya sugih. Orangnya sugih, kawin kisahnya lawan lakian nang sangat miskin, nang susah. Karena mungkin memandang apanya kah lah. Ini ada di film-film Jepang, di sinetron-sinetron ada. Amun di kenyataan kada mungkin bebinian anak urang sugih handak lawan lakian nang biasa-biasa tu, kada mungkin kenyataannya kan. Amun di sinetron-sinetron banyak kaitu nah. Amunnya di faktanya kada mungkin kaitu, jarang, dari 1000 tu satu aja ada kaitu. Nah, lalu kawin lawan orang miskin. Nah, bibinian nang sugih tadi kawin lawan lakian nang miskin. Sakalinya pada malam hari raya, lakian tadi kada baduit napa-apa. 0 rupiah bisi duit, atau misalnya 1000 rupiah haja. Nah, umanya, ulun umanya ai 1000 rupiah haja nah. Jadi malam 29 malam bulan Ramadan bepadah lawan umanya, ulun 1000 rupiah haja bisi duit. Sampai malam hari raya 1000 rupiah haja bisi duit. Sedangkan bininya misalnya napa Muzdalifah triliun atau miliaran bisi duit ya kalo. Nah, nang kaya apa Muzdalifah ni wajib lah bazakat? Kada wajib bazakat fitrah. Menjakati lakinya pang kada wajib jua, lakinya pang wajib lah bazakat? Kada wajib jua. Jadi kadada nang bazakat fitrahnya. Kadada nang bazakat fitrahnya, kenapa? Jadi begini dulu anunya apa, sistem nang apa nih, anu nang panah-panahnya kaya ini. Kan misalnya, nah ini ghairi nasyizatin, Muzdalifah ini sangat cinta lawan lakinya. Artinya apa kahandak lakinya dituruti kaya itu nah. Pokoknya sangat cinta banar tu pang. Nah, lalu lakinya malam hari raya bisi duit 1.000 rupiah, 1.000 rupiah ni nukar baras saliter aja kada kawa. Apalagi nukar baras 4 liter ya kalo. Nah, Muzdalifah ini bisi duit semiliar. Muzdalifah ini nang wajib memfitrahinya siapa? Lakinya. Nah, inya pang, inya ini kada wajib bafitrah, lakinya nang wajib memfitrahi. Nah, satu dulu. Lawan pulang inya ini urangnya kada nusyuz lawan lakinya, inya masih becinta. Ya kaya misalnya jar Muzdalifah, aku kada handak lagi lawan ikam, aku handak, pokoknya aku handak, kada handak lagi mengumpuli ikam seranjang. Nah, ini Muzdalifah ini nusyuz ngarannya. Nah, inya wajib bayar zakat fitrah saurangan. Tapi karena inya ini setia lawan laki, otomatis apa? Inya ini kada wajib berzakat fitrah. Karena lakinya ini masih tanggung jawab laki, lakinya miskin, 1.000 rupiah aja beduit. Kada wajib, badadua kada wajib. Badadua kada wajib. Nah, fala talzamu alaihi lintifa'i yasarihi wala alaiha likamali taslimiha nafsah. Alasannya kenapa? Kada wajib berzakat fitrah atas si lakinya Muzdalifah nang bisi duit 1.000 rupiah tadi, karena suaminya sedang susah. 1.000 rupiahannya bisi duit. Nah, sedangkan si Muzdalifahnya pang walaupun semiliar bisi duit, kada wajib jua zakat fitrah. Kenapa? Likamali taslimiha nafsaha lahu. Karena telah sepenuhnya menyerahkan dirinya. Ya, nang ini lawan nang itu kan diserahkannya seberataan. Pokoknya pian handak ngapa aja ulun mahantai. Nah, itu ngarannya kada nusyuz. Sepenuhnya menyerahkan dirinya lawan lakinya. Nah, karena itu kada wajib keduanya berzakat. Mbah nang kaya apa? Ya sudah. Kada wajib ai. Mbah mun diakali pang bagus. Ya kalo mun diakali misalnya, Muzdalifah nih, tolong pang bari ulun 10 juta duit, ujar Muzdalifah, nah ulun bariakan 10 juta lawan pian. Lalu nang laki manukarakan ke baras 10 juta tadi, selesai urusannya. Nah, seperti itu bolehlah. Sangat boleh, sangat dianjurkan oleh agama nang seperti itu tadi. Cuma apabila kada nang kaya itu pang, kada wajib jua bafitrah. Mbah napa nang kadada ai. Kaya apa? Biar ai. Jadi, inya kada dituntut oleh agama lagi, kada dituntut Allah Ta'ala lagi untuk membayarnya. Karena memang nang laki susah tadi. Wala an waladin saghirin ghaniyyin, dan tidak wajib jua memfitrahiakan anak kecil nang beduit aja. Kita bisi anak, misalnya anak kita ini ternyata mirip lawan Rafathar, anaknya Raffi Ahmad. Lalu Raffi Ahmad ini senang, ah, ada anaknya mirip Rafathar jar. Ditatayakan dasar 11 12 lawan Rafathar. Lalu Raffi Ahmad membari anak kita tuh duit semiliar misalnya. Nah, anak kita kan bisi duit semiliar. Kita pang, kita kadada bisi duit, misalnya paling sejuta 2 juta aja ada bisi duit. Nah, kita wajiblah memitrahiakan anak kita nang bisi duit semiliar tadi, nang abah kada wajib lagi memitrahiakan. Mbah bayar fitrahnya pang dari duit nang semiliar si anak ngitu jua dibayarakan. Nah, fatajibu min malihi, nah wajib bayar zakat fitrah dari harta si anak tadi nang mirip lawan Rafathar tadi. Nah, fa in akhrajal abu anhu min malihi jaza. Amunnya misalnya abahnya pang, misalnya kan abahnya ni bisi duit sejuta malam hari raya nih, kawa aja nukar baras gasan nang anak. Lalu abah ni handak mangaluarakan, mambayariakan, mamitrahiakan anak nang mirip Rafathar tadi, kayapa? Boleh. Boleh aja. Sah lah, sah aja. Kada apa-apa. Wa raja'a in nawar ruju', dan abahnya boleh kena menagih. Jadi, anu nak ai, unda semalam manukarakan baras nyawa nah 50.000, nyawa bayar kena ke unda lah 50.000 pulang nih, boleh. In nawar ruju', apabila misalnya abahnya kaya ini, apabila meniatakan nih nukarakan baras 4 liter gasan anak sidin nang bisi harta semiliar tadi, tukarakan ai. Berapa nih? Anu, 50.000 misalnya, lalu dipitrahiakan. Nukar baras tadi dipitrahakan 50 ribu, lalu jar abahnya, kena unda nah handak menagih lalu handak betul duit 50 ribu, bayar nang baras nang unda tukarakan itu, boleh. Kada nang buruk sikuan tuh kada, ya Allah. Wa fitratu waladiz zina ala ummihi, dan memfitrahi anak zina itu wajibnya atas mamanya, bukan abahnya lah, karena abahnya tuh lain abahnya. Nauzubillah, misalnya ada bebinian di luar pernikahan melakukan mesum, lalu hamil binian tadi, hamil. Sakalinya napa, nang lakinya ni kada bertanggung jawab, nang lakiannya ni kada bertanggung jawab, bukah lakiannya tulak ke luar negeri atau ke luar kota. Urang-urang nang di kampung situ pun kada hakun jua menikahinya sampai anaknya lahir. Nah, itu anak zina tuh, itu anu sudah napa, dapat dipastikan itu anak zina sudah, 100% anak zina dah. Karena kada ada nang hakunnya mengawininya kan, nang lakian tadi kada bertanggung jawab. Nah, itu siapa memitrahi anak zina tuh? Mamanya. Abahnya pang nang bukah tadi kada wajib sama sekali, kada wajib. Tidak wajib sama sekali. Bahkan rasanya dalam fikih kita itu, misalnya mun nang lahir tu bebinian, ya kalo lah, bebinian ni nang lahir, lalu tiba-tiba misalnya abahnya bulik ke sini, terdapat pulang nang anak bebinian tadi ganal dikawini oleh abahnya tu, boleh jar di dalam fikih kita. Boleh. Tapi ada rincian-rinciannya jua pang. Kalau mazhab Hanafi kada boleh rasanya, mazhab Maliki kada boleh jua. Wala an waladin kabir dan qadirin ala kasbin, dan tidak wajib jua memfitrahiakan anak nang sudah ganal, nang sudah mandiri, artinya sudah bisa bausaha, sudah begawi. Itu kada wajib lagi difitrahiakan kuitannya. Kada wajib lagi. Tapi mun kuitannya handak memfitrahiakan pang, boleh. Kada apa-apa. Mun kuitannya handak misalnya menagih, jadi kuitannya ni misalnya memfitrahiakan bisi anak misalnya 10, lalu kuitannya memfitrahiakan berapa? 5 kali 10, 500 ribu. Limbahnya sudah tuntung memfitrahiakan, sakalinya datang isuknya, ya kalo, babuhan anak-anak mudik ni ke rumah. Ujar kuitan, ujar nang anak kan, nang ngaran di sana sudah jadi kebiasaan kuitan memfitrahiakan anak, sudah ai. Jadi ujar nang anak, "Sudah kalo bah kami difitrahiakan berataan?" "Inggih sudah," jar nang abah. "Tapi bayar 50 ribu, 50 ribu per orang." Tu napa? Boleh nang abah menagih kaya itu, boleh. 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 Amun misalnya jar nang abah, "Nak, tahun inilah aku kada memitrahiakan babuhan ikam." "Inggih baik, kami bafitrah sorangan." Boleh jua, dan memang kada wajib lagi bagi abahnya. Bahkan di kitab lain tu ada nang mengatakan rasanya disunnatkan minta izin. Jadi misalnya lawan nang anak, anak difitrahi, "Nak, ni abah nak meminta." "Inggih, inggih, baik." Nah, itu disunnatkan minta izin. Mun kada minta izin, misalnya pas inya di sana bafitrah jua, ya kalo, tadua kali. Nah, kemudian wala tajibul fitratu ala qinnin kafirin. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Ada pertanyaan?